Grazie a tutti Sì, ma se non mi apri la porta Gli angeli che ballano nel cielo Sì, sei strafatta, bambina mia Cosa ride quello lì? Ahaha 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 Scusate Comunque Wow, cosa c'è qua? Vabbè, aspettiamo la bimba Cos'è questa roba? Oddio, no, no, la stanno stuprando Quando è arrivato questo qua? Levati La smetti? L'hai uccisa quasi Perché? Levati Stupido bastardo, solo io posso ucciderle Guarda, è morta Porca puttana, è a metà vita Presta, mister Smetti questa storia degli angeli che ballano nel cielo Devi smettere di farti Come una zucca Dov'è? Ma la verità Dove arrivate sempre? Che palle Muori Levati Perché trova i pezzi? Ce li ho già i pezzi della tuta Non posso regalarne un Un kit medico No Mia E mi avete scritto che se li rompo con un'arma Forse mi danno più un medico Bugiardi Me ne ha dato uno Vabbè, mi sai frega comunque Mi avete mentito, avete fatto bene Io mento sempre ai miei iscritti Non è vero Sì, succhiati quello a fare lì E Basta che fai per presto però Pensa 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 a te come Va l'inconica questa cosa Ma in verità lo è Sino io che la sto sputtanando Aspettate Lo allargo un po' Forse è meglio Boh Comunque Devo ancora imparare ragazzi Hai finito Chi è che urla come uno sesso? Lea smetti di urlare Ci dai solo fastidio E mi E mi spaventi la bambina No, no, no Smetti No, no Passerete sul mio cadavere Aia, aia Va bene, va bene Uccidi me, non lei Cioè no, uccidi lei, non me Che palle Che io Se no Perché io ho le camere della vita Se no sta puttana Mi manda in game over Da finirci Oh, grazie Ce n'è un altro? No, mica Allora l'ho sparato Quanti altri mi stanno Uno là E uno là, ok Allora no Fermi tutti Questa è una rapida Ah, uno lì E uno, no, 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 no T'ho fermato in tempo Puttanella Dov'è? Dov'è? Dove sono tutti? Fermati Ok È ancora vivo Basta Anche te Basta Basta È morta La bambina Mi è morta La bambina Basta Che palle Oh Quanti siete Oh È finito Perché quando c'è La Boh Io non capisco Quando sono gli altri A portarli in giro Ci metto un secondo Però Ok Questi qua sono già Mezzi morti almeno Sì Quest'angelo Sembra danzare Intanto Mi sto facendo il culo Quella lì Che c'ha le visioni mistiche Oh Ha finito Finalmente Minchia Se prendi tutto Tanti soldi Ormai non so Quanto ci possano essere utili Siamo quasi alla fine Ok Qua cosa c'è? Niente Niente Ora sto attaccato Come il burro sul gatto Perché se no Le fanno il culo E anche io li vedo No Invece Non ci sono Devo imbazzare Un ciro Lo sto facendo Calmati Levati Ok È morto Forse a me è meglio Se lo cracco Questa qua Questa Questa torretta È meglio se la cracco Così a me non mi dà una mano A combattere I malviventi Ah Forse se ne va Sì È ora di andare No ma vattene davvero Non per No Non di là Intendono via Proprio via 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 Mi serve Questo Prima che Ne spari Dai Smetti di iniettarsi Sta a fare Va bene Uh funziona No Merda Ah vabbè Perché erano i Cosi Erano quelli speciali È finita e morta È morta è morta è morta è morta è morta Dov'è? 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 Perché come hai fatto a preferirti che non c'è nessuno Tipo sei morta Presto Presto mister B Aiutami Me ne sbatto Ma grazie Non me ne ero data sai Grazie Metta la da minigna Ah uno la mina Ok Una qua e siamo a posto Dai Ok questa qua è già andata Un'altra Perché non sei esploso? Perché non sei esploso? Cosa fa quello li li? Cosa fa quello li li? Cosa fa quello li li? Ok scusate Ah c'è sempre La c'è? Sì Non può morire adesso Tanto mi sa che se muore al massimo se si ricomincia Prova Vabbè voglio essere tranquilla Ma basta! No ho sprecato una mina Vabbè Questa c'è esploso No Dai dai Oh è esploso quello li Vabbè Boom Non ho mancato Porca puttana No fermati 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 firmati Mauke Guardate S cosa vuoi? Ah è finito ok scusa Ok Ok vamos Vai BGrande vai Corri corri G consegue Si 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 aspetta non va No l'ha ucciso Ma dai A Eh Si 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 Ok, questa è andata Dai, mi... Vabbè, ma scusate, posso chiamarla qua Non è ancora stato attivato Ma vaffanculo Sì, uno è peccato Due sono le corne e tre il forcone Sì, detti a caso E quattro, cosa sono? Boh, quattro quarti Così, così si chiamano Ah sì, wow, carino sta cosa Si chiamano battendole No, non mi fraintendete Comunque, voi mi avete fatto penare tanto Che ora vi abbatto anche se non mi fate niente Cosa mi ha dato? Due pellicole a caso Bambina, i primi passi della piccola Fai cheese Cosa stai facendo? Di nuovo, ah, fai cheese Meredith Ok, ho fatto una ricerca Su una bambina Questo? Vuole? Poi chi c'è? Ti muovi? Oh, i primi passi Oh Ok Questa? No? No? Ok, va bene Va bene Va bene Va bene Tranquillo Va bene Va bene Ok Ok, a volte queste cose qua Le faccio solo per darvi fastidio Tipo Va bene Va bene Va bene Può essere Wow, wow Quello lei è folle Può essere Molto fastidioso Immagino Cos'era quello Quel mezzo orgasmo Ah, quando vai a letto Fai un tipo Un orgasmo Ok Va bene Buono a Buono a sapere Se magari ti togli dal cazzo Sai com'è? No, lei sta in mezzo Sta Quanto ti odio Quanto Sì, arrivo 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 Ci sei? Sì Ok Apri un po' sta porta Va, sarà meglio Uh, arrivo Puttana Io rallento quanto voglio Invece Kit medico Buono Usiamolo Eccomi Eccomi Com'è la mappa qua? Oddio, è finita quasi Ah no Qua poi ci sono le scale Stiamo per arrivare A una A qualche uscita Oh Si fa interessante la cosa Presto Mr. B Presto Mr. B Cos'è? Cos'è? Wow Quanti? Uh Si, questa Vabbè Se muore Chi se ne frega Ma guarda che mi sta bloccando adesso Perché hanno dato La peggiore Intelligenza artificiale Del mondo Alle bimbe E mi sono ucciso da solo Perché sono Bello Ma sono anche stupido Quanto siamo? 9 minuti Ok Di qua Eh rigati Ah minchia Devo riandarla a chiamare Forse No È viva O no? Si è viva È viva È viva È viva Cazzo Mi vieno a scoreggiare Non posso farlo in video Di qua? Eh È di qua? No Sta minchia Perché io non seguo la freccia Per l'altro Sono stupido Vai È di qua? Eccolo là È di qua? Eccolo là È di qua? Eccolo là Sto venendo a salvarti il culo La smetti Sì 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 E chi va piano va Stando lontano Levati cosa c'è che mi blocca adesso Si può sapere perché Oh Guarda come corre male Stupido al bambino Si vede che l'odio Di direzione flusso Provo in grado Se stiamo andando là Lo sai è vero? Non posso manco ferirla Eh eh Non mi sta bene Scusate ragazzi Ma l'odio Non posso farci niente Fermati Fermati Forca puttana Imprendibile questo uomo Dov'è? È morta È morta È morta Di qua No È di qua Dai Per favore Salta Dov'è? Eccolo Meno male qua Esci fuori Zoccola Così che si chiamano Ste by ste cazze di Sorelline Se Vieni Amanda Amanda Vieni che devo fare la foto Ai tuoi primi passi Si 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 Dov'è? Dov'è cazzo? Ah ok Va bene Fatto Diamo Un colpo Vabbè Tanto vai a sprecarlo Ok Un peper un colpo ragazzi Oddio c'ho otto anti uomo Questi qua invece Mi tengo Stretti anche Stretti come le micchiappe Perché si sta gelando Porca puttana Se magari si muovesse Con la zoccola Intanto Qua Niente Ah beh si è da agire Tanto Se Vai Questo qua posso Ispezionarla Ah questo qua Se lo deve succhiare Wow Voi Tutti Ah ma è spenta Vabbè Che se ne frego Ok Devo abbattere anche questo Perché lo odio Li ho troppo odiati Qua cos'altro c'è M***a qua mi sa che possono arrivare Da mille parti Un kit solo? Bastardi Questo Se anch'io li vedo Va bene Sei contenta O così Se fingo che li vedo anch'io Questo lo metto lì Proprio sopra la torretta Va bene Ok siamo imprendibili Dov'è Cosa c'è Ne sta arrivando uno Già No Porca puttana Che lenta Ah ma Se ne sta facendo uno Cosa stai facendo? Stai ballando Via Che ce n'hai uno dietro Stupida bambina idiota Fogli male Mi fermi E' ma se magari Cosa sta Ah c'è Rukus Che sta sparando Ok Vai Che dovresti essere già morti Io a Rukus Sono una copiata infernale Ok Quante cazzate Cosa stai facendo Vi vicino vicino alla mina Ti prego Cambia le frasi Di tanto Dov'è? Chi è? Dov'è? Come hai fatto a passare oltre la mina? No Vi vedi che c'è una mina Saltaci sopra No Bravo Non va con la mina lì Non va E' parocca Dov'è? Dov'è cazzo è? Eccola Ah è caduto Possibile Che sia così stupido con la mina Sì lo so Lo so Lo so Lo so Ok Vedo? Ah vedo Ah Tipo Vedogli un unicordio Mister B Wow Cos'è questo urlo? Ah ok L'ho preso Madonna ragazzi Che trappole geniali Rukus Continua Un bel lancio Cosa? Ma perché le manco così? Cosa fai? Spari anche Sei stronza eh Almeno vai in corpo a corpo Ma perché con la mina È finta? Che cazzo? Quanti siete? Basta Spar Porca puttana Ora sparò la mina Non ho E non hai fatto niente È finta quella mina È finta Prima volta Prima volta In più sciocca che miro È ora di andare Andiamo Non stare lì a dirlo E poi stai lì a succhiarti Il sangue di quello di venire Sì Muori Oh è morto Grazie Lukus Sì leviamoci Porca puttana si è bloccato Sì esatto No no si è bloccato No porca puttana Oh ok No tranquilla no No Oh ok Quanto siamo scusate 15 Wow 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 Pazzo come tutto No ma perché Davi standard No Vediamo un po' questi intrappolanti cosa fanno Aia bastardo Levati te bambina Mi fanno male Vediamo un po' invece quelli base Dove cazzo mi sto bloccando E' la bambina di merda che mi blocca sempre Vai Vai Lukus Ecco ho preso Lukus Maledetto Lukus Sì sì lo so lo so grazie Grazie per ricordarmelo ogni volta che muoio Perché devo ricominciare da qua Non li voglio provi per un memoria di rapture Qua ora devo per forza ucciderlo Alla prima se no mi devo rifare 4 anni di viaggio Posso passarvi qua almeno Ci mancherebbe no C'ho l'agilità ve lì Di un uomo di 600 kg Ti prego passaci in mezzo Porca puttana Per cosa c'è ora lì che ti blocca E' bello che la bimba è rimasta viva Non è che muore lei Che la posso rientrare a chiamare In un fottuto glory hall No Sono io che devo morire stavolta Vabbè però Gli fa un domanda Dov'è? Ah ma siamo un po' No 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 Merda Io non sto rallentando Sei tu che rallenti me al massimo No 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 Non posso morire adesso Non posso No eh Sti cazzi Sti cazzi Ok Ci abbiamo fatto Era un butta fuori di elite sto qua Foto Perché era un esemplare strano Foto sono ricchissime Ma dai Beh mi sembra ovvio Dove stai andando? Vai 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 Non perdere tempo Ok Cosa c'è qua? Ma è No Dov'è il rucus che ho ucciso io? Boh è sparito Presto mister bonus Sì Ma se non vieni Sai com'è? Sono io Se non sono io che devo seguire te Se tu sei lenta E' inutile che mi vieni a dire presto Dov'è? Muoviti Stupida bambina Fa fatemi meno male che è arrivato quello Perché mi sa che qua era un piccolo cieco Ah no Ok ce l'ho qua Sì Sì Mi sto svegando Sì Cosa c'è qua? Uh Siamo fuori dalla mappa Uh Guardate qua Fuori dalla mappa Attenzione Questa neanche gli sviluppatori la sanno Ok Va bene Sì sto arrivando Sto raccogliendo un po' di cazzo di mine Uh qua cosa c'è? Un lancio granate Minchia Trovo i pezzi di una tuta Così a caso Sì C'hai fatta? Ah qua dentro forse devo infilarti finalmente Vieni che ti infilo nel buco Dov'è? Dov'è? Ah ok è già passata Minchia sta veloce È già andata di qua? Minchia Dov'è? È sparita Questa minchia Ok Finiamo questa parte Wow Finiamo questa parte raccogliendo un po' di colpi Ma mi sa che qua c'è un boss C'è il boss finale Perché mi sta facendo raccogliere qualunque cosa Lo so Lo so Lo so Ci arrivo bene Ok allora Dato che siamo ricchissimi Kit come se piovesse Darby Palettoni Ok e qua cosa c'è? Ah uguale identico È anti uomo Solo uno me lo posso prendere Vabbè C'è solo un kit Ok cos'è la missione? Nessuna missione attiva Dove cazzo siamo? Wow Cosa? Non ho capito cosa hai detto Tenembu Recupera la siringa Dove sei? Dove la trovo la siringa? Ah di qua Scusate Non la trovo Vabbè comunque la parte deve finire Ah ok grazie Oh grazie Stupida puttana Grazie Ok Nella prossima parte Ci sarà lo scontro finale Tan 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 Alla prossima Bé ragazzi Quindi lasciate un mi piace Un commento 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 Bye ragazzi Ciao Ciao